Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi e fersteri a folku fu Sranan nanga a bari wroko fu na a président. A peti disi di den e kari Sapakara 1 na a président ben diki fu luku moro fara omeni oli de fu feni na ini a peti disi ete. Now a sori taki bun furu oli de na ini a peti disi ete fu kon. 30 metre de fu feni na ini a peti disi. A oli disi luku tumsi bun, so a mu kon na loktu. Ini a ten di doro now baka, dan granlanti fu Sranan kon meki wan agri nanga IMF. A agri disi na fu 3 yari langa, dan wan pisi moni fu den di fu IMF sa kraka a ekonomia fu Sranan nanga 690 miliyun Amerikan dala. Ala den sani di granlanti ben mus du fu miti a agri disi, den du bun. Sma di lasi wroko tangi fu COVID ede e kisi 1005 barki SRD fu granlanti leki kraka. Fu kraka den sma disi, dan granlanti poti na wan sei 180 miliyun Sranan dala. Soleki fa un ben taki a fesi kba, dan a moni disi poti na wan sei gi ala den sma di lasi wroko tangi fu COVID ede, no abi moni di e kon na ini sei moro fu di den no e wroko. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.